Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Salamu alaikum, marahaba pvo mwastamiliya udunga ye ORTC, zinu nde zile ra kawaida za umwelesheani ye taarifa habari. Ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani nge harumwa ziara za hazi ho Maputo, mdji wa ezi wahe Mozambique. Naye haonana ndaye na ye raisi wahe ntsi inu Filipe Nyusi, ye mahadisi yakaya washiha dju lahe hifadhwi ne amani. Nao wakubaliana utsanganya ye matsa dju lahe maendeleo ya ankiba yahe ze ntsi zo mbili. Fatima Amadara ngunda yeho Maputo. Eziara za hazi zinu ngazindjiao harumwa mkade wa ujadidisha emishirikiano baina ye Komori na Mozambique. Emaraisi wahe ze ntsi zinu zo mbili harumwa emahadisi wendelea nayo, wabadiliana fikira dju mwa emasuala yaremao ye ntsi emakati yanu harumwa mva wahe hifadhwi, mahususu wo udziro wa hifadhwi uremao harumwa baadhwi za ntsi zahe Bahari Hindi ne kanali ya Mozambique. Raisi Azali Assoumani haonesa utayarifu wahahe wa hunga muhono ye raisi mwananya wa Mozambique, ili ha upvwadzima wakabili ye mbwana ya usimamiza ye amani harumwa le bara. Ifanya analyse yahe e général. Eka randisa covid yadja juzi, yadja ghafilisha wanu. Sha pvanda covid yadja, ngapvo ufujari wadjiri harumwa e dunia kamili. Ha usikitifu tsena udjiri harumwa ze ntsi za kiislamu. Wandru warenge uislamu wa urumiyao, ufanya izo wandzao. Nonge hunu, ngwaona maislamu harumwa bavu. Donc, ufujari wodjiri, si pvatsu, si ntsi ya kiislamu. Ngapvo lazima ukanda sina wandru kayari wasaidiye. Lazima wadjanle shinde ruwane ne ope uwo. Sha utsi djudja tsena, udja urangaria. Wadjau emadhwamana wanu wo waili washukuriya omfuzu wahe Mozambique harumwa edhwamana waloniwe makati yanu ya huongoza e SADC, ikao shindo shindo sha upvwadzima shahe Afrika ya Suheili, no utukufu wa hundrana ne Komori, ya ukana makamu raisi waho umoja wahe ze ntsi zahe le bara la rangi ya wandza. Dhwamana nkwe e daula hatru apvaha inu. Au ka makamu raisi. Una mna wonesa ke ntsi yahatru. Baike arudhi yomba intere. Baike wanadamu mba intere, sha iyo daula, hama nde ze daula, donc utukufu warinka watsidjitswe. Apvo ndo ka haina za ufanya rifanye no risaidiye. Utukufu warinki wandru kale weke mahakimu, apvo ndo kaya wala warinka wariamini. Sha eka ridjaramba ka ngasi dawana, ukaya djurunga mahakimu. Sha lazima ho katru pvanu, leo inu Ethiopie wariamini, Egypte wariamini, riwatsanganye, wahundre faida, ridjo rifaiswa ntsi pia. Omonano baina ya Raisi Azali Assoumani ne raisi mwananya wahe ntsi ya Mozambique wendjeza mvume harumwa emishirikiano baina ya Moroni na Maputo. Neze janibu zo mbili zikubaliana ha upvwadzima utra muhono mkataba omwezi wa septembre kabili wa ujadidisha omshirikiano. Pvanu rizambao ikao sha wataalamu shisa shihantsiwa utrandziani ze hazi. Fatima Amada, Maputo, ORTC. Ye balozi wahe ntsi ya Chine usoni mwa ye Komori hastakabadhisha ye madhwamana wahe le jumba la mrudju, zana za informatiki na malalao ya udjipvukana no wade wa coronavirus. Zinu ngazindjiao harumwa mshirikiano baina yahe ze ntsi zo mbili. Salima Amada ne maelezo ya Badria Said Omar. Zinu zana za lopitali na za biro. Zidja hapvo ye mdzadze nambari wa handa yapveha le hutadjio lahahe usoni mwa e daula ya Chine. Mengoni mwa izo, ngapvo zombo 30 za upima le joto, makarto 16 ya masque, ordinateur ntsanu, na za saya. Zinu zidja ili usaidia omwano ne le bungu la corona. E daula ya Chine, tsi nyandzani yahe Komori rangu aswili, yo kayirantsi usaidia ntsi, na isaidia hakuu harumwa omwano no wade unu. J'espère que ces articles pourront contribuer à améliorer Ngam amini huka ye zana zinu, ngazidjo ujadidisha ye zihazi harumwa ye majumba ya dzihiro. Omsaada unu ngwauhakikishao ye mishirikiano ya uwandzani iliyo baina ye ntsi ya Komori ne Chine. Et permanente de la République populaire de Chine envers l'Union des Comores. E mdzadze nambari wa handa nana ye muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja kwadjarantsi ushukuria e daula ya Chine heze jitihadi ikao ngwazifanyao harumwa omwanono wa de unu. Izo ngazidjo usahilisha hakuu ila mrengo wa wade wahundre prise en charge de qualité harumwa ze majumba ya dzihiro, zindru ze amali zinu ngazidjo wafayi hakuu hakuu. Nami ngamina yakini ka Madame la Première Dame ngudjo zanyisa heli ya lazimu, dje heli ya kofanya, hena sa hundra msandja hama ndahundra. Tsi ndo ka hauhundru Ngazidja, pvo rilo Ngazidja, sha ye weneze masiwa yo mararu, hena wandru wahundru mbapvi, wasaidia harumwa zila hazi zahao za hena usiku. Zana za saya ngazilindwao ili upvewa harumwa ze idara za sirikali ili ujadidisha omwanono wade. Riziwonesa harumwa ze taarifa habari zahatru za usiku wa djana ya ukaya emeli ya baliya ye mafura itriya nanga harumwa ye bandari ya Moroni. Ama holiho nde mudiri jimla wahe le shirika la hydrocarbures, ye zilo ndziro ndo uka ze motera zahe ze meli zinu zihundrana na taabu, ama meli indradji ngiyo harumwa ye bandari ili uhubiri ye ntsi irohe harumwa she izingiri sha mafura. Narimushiliye. Izo mwanadamu andzao, tsi izo Mngu andzao. Ye meli pvo yabaliwa yahadja, idja ibala pvanu harumwa ye terminal pétrolier, ika lazimu ihime ili mafura yatolwa, handisa usisa ye enanga yahahe. Mimi Djawadi, commandant Djawadi, namba ukaya wahasisi hata harumwa 40 mètres. Ono sha uke dja ya siha ndropvo ntsi ya mziya. No, halafu ze moteri zontsi pia zifu. Wo wanamba ukao hamba harumwa elangage yawo ya port, blackout. Donc, apvo moteri nne zitsofa zonne. Wo hamba ndraru za kawaida, kawaida zenda ho kawaida, na ndzima ya secours, kapvatsi ya. Donc, apvo hata emeli ika harumwa danger, au kapvatsi yo, kapvatsi ndru shizi yao, kadjwa ya senanga, na ngamwona uka pvale meli kange himao, apvo nge pvuso huo. Hula apvo idjo dore djeyi, ika ulazimu ende yareme magari yala. Bahati, pvatsundre he remorquerie ya kabala, ika upveza haraka ende ya mfungatse, ya mrohora hata ya muheze au large, ili ya réparer ze moteur. Jusqu'à 22 heures, haramba ukaya ha réparer moteur mdzima. She commandant haraya, kana udjo haredjeyi, eka kadja shinda yahundra moteur mili. Donc, apvo nge izo nde zadjiri, zatsongeza, e mafura yatsusisiwa. Donc, apvo le, si ya baba semba nongo rahundra ndo ukaya, ngandzo riwone mna meli, mtiti amande bima, yapvire yahepvo meli dju yapvo. Ende omwe yatsotiniwa capacité ya 300 000, yatsotiniwa 300 000 litres yasihe, omwe ridje débloquer e situation yaho mwenje. Ono, kaya mdjo harumwa endo kwaho mwenje unu. Na rangu ndo usiku wa djana, mabavu mendji no mdji wa yezi kwadjaona alama yaho mwenje wa Sonelec, taabu ikao zidja ho ukosefu wahe gasoil, nizo kazitsusahilisha aswilan wakazi. Ye mudiri wahe Sonelec nguriunishio zaidi dju lahe ze taabu wazienshio na utsaha samaha ye maraiya wa Komori. Usiku wa djana, kapvadjaka mwenje harumwa e capitale, ndrongoo ikao kazidja paro djiri harumwa ye ntsi, zindrongoo ikao zidjiri hasibabu e bateau indjia harumwa ye port ya Moroni, sha ha usikitifu, ze moteur za ze bateau zonne zifu, waka obligé wa e bateau irohorwa ne remorqueur iredjei au large, ende wangalie watente wa réparer, yapvo karadjo shinda rifanye namna nyindrwadjina, parce que ze moteur zahatru za Sonelec, zo hwenda ha gasoil. Rika rihundru gasoil, ripvoshewa gasoil pvo tasi, 26 000 litres, ni hydrocarbures. She ma techniciens wangalia, wamba ukaya iyo risque rirengao, orenga ye gasoil iyo, ngedjo risque ifanye dégâts, parce que zinu fond de cuve, djo ke nge mélanger na madji, donc wamba ukaya rike ritsitiye, donc tsidungu eze conseils zahe ma techniciens, ngaridjo utsaha ze swamaha zahatru, rizitekeleze usoni mwa ye maraiya wontsi pia, wekao ngaridjuwao ye namna watabihao, waka wazoea uka riwanike mwenje 24 sur 24. Sha ye situation inu, bien sûr, ngiyo, nge pezeo harumwa wandru wontsi pia. Ze taabu za mafura ziredjeza dingoni hazi zindji za ankiba ne za saya. Uhusu le suala linu ye ORTC itsengeleya usoni mwa ye waziri wahe ankiba, ili udjua ze fikira walo nazo za utoa entsi harumwa taabu, zisirudi ziredjei ze nyakati zidjao. Narimwishiliye Humedi Msaidie. Harumwa entsi, si ufanya commande ya ntsu 45 za mafura. Halafu yapvo, kabla idjahisa, lazima relewa, yado renouvelewa. Bon, wakati unu, wadja wadjiri zinu kaondo mzidjuwao, raziona, razienshi sontsi pia. Ukaya ye gasoil nge rationnewa, ikao rationnewa. Sha tsi pénurie, ndedjo ino nondo pénurie yapvo kapvatsi. Rationnement apvo ngisho ha ushashi, wandru ngwaundrao ha ushashi. Ze objectif rilo nazo apvaha odu ya 45 jours, ya ukaya nde ya lazimu ridoka na mafura, ngarivizeo, ha haraka pvanu, riwaswili doka 90 jours. Na iyo, ngapvo déjà projet ya ndjia ndziani rangu mba muda ya lazimu ikamilihe, na nde ze dépôt zilio Mwali. Ikao zo kazitsi ntsashi, ngapvo dépôt zilio Mwali, yapvo wadjau ndo réparer baadhwi za citerne zilio wadjau Ndzuwani, izo ngedjo ri permettre rindjie harumwa ukaya ngadjuka na mafura yadjo upvira o muda uwa. Sha bila shaka tsena, izo zifungatsana no mwenje. O mwenje hudjuwa uka o mwenje mwindji wa Komoro warumiao, warumiao mwenje uzalishiwao na gasoil. Na iyo nde yakapuza pva, e gasoil. Donc, oliho ngarendao mbio, ngamdjuwa uka apvaha, inu, ngasina projet ya isandja ndziani ya innova ya 3 mégawatts. Ikao, bon, malheureusement, ngedjo lazimu toujours wadoka mna, wadoka mba mwenje mbapvi unu wa gasoil, ngesa ivi idjo ipatse sha, ngarendao harumwa namna uka wandru innova wao waendjezeze batterie zahao, Ndzuwani, ngasina 3 mégawatts zafanyiwa na shirika lambwao Vigor, ngapvo na nafasi zasa tsena za hwendjeza, ngapvo na zahe madji. Donc, izo pia, ndo upande waho mwenje. Yapvo, ze plan B, ngazidjimeteo en place, sha izo kazidjo zidjimeteo en place du jour au lendemain. Habari za saya zahe taarifa, ye mitihani yaho wanazioni wahe mbawa ya Master 2 idungu hwendelea harumwa Université ya Comores. Holiho ndo wanazioni, ye mitihani ngepvirao ha namna ndjema. Said Abdou Madi Magaga ne mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Wanazioni 230 wahe embawa ya Master 2 ilo harumwa ezumba za misomo za juu za hunu masiwani, 11 ndo watsushinda wajitekeleza harumwa emitihani yakahwendelea rangu nde mfumoraru rakaniyo uwaswili leo. Ulawana ne madhwamana wakahwendesa emitihani inu, rangu ndo mwandiso hayo hata ije ihondeleo ya kukaza kifu, ko taabu itsoka yontsi yaparihaniha harumwa wakati itsoka wontsi. Kapvatsi ndrongoo zilo notable za kukatsongeza rambo ka ngapvo zadjiri, katsi ndo tsokaya ngazendeleao. Ye ma supérieur hiérarchique wahatru, waone ukaya karirenge wanazioni, waunda ze licence, na wandru warumishiha harumwa ze idara. Waka zinu master ikao, ngazi kusudiwao zi répondre ne ze besoin yentsi walo nazo, apvasa, na ne mahedjao. Upande waho wanazioni wahe e Master 2 waka harumwa zehele zahe emitihani raidhukuru pvanu, wafanya furaha yapatana na twamaa ndjema, holiho emitihani ika ipangiha juu yahe ebarnamaji yahe misomo waisoma harumwa omwaha kamili. Mtihani kotsi mdziro ngodjibuo ebarnamaji, enamna rasomesiwa mo klasini, nde namna ronao ze composition zidjao. Mafundi walo hunu ngaridjuwao ni wo kaunti pia ngasina madoktori, ukao ndo warisomesao, kapvatsi mndru yapvo ulo na niveau ya hambwani, wafanya ze jitihadi zahao, ili washinde warinike izilo harumwa ze fuba zahao, zindji harumwa ze fuba zahao. Kapvatsi mna shioni ya éliminewa, donc, kapvatsi ya vurana na surveillant, sha ze ndrongoo ngazipvirao ha ma responsable. Ndo heshelezi za yauka, emisomo ya Master 2 indjia harumwa ebarnamaji yahe misomo ya juu ya hunu masiwani, randzi ndo mwaha 2017. Rangu ndapvo hudja pvanu orizambao, emadhwamana wako huilimisha emisomo ya Master 2, ngwa udjuma huilimisha madhwamana wa fani za ilimu mbali na mbali, ili wadje wajadidishe omwendelosoni wahe ntsi. Ha udhukuru utamaduni, Salim Mze Hamadi yakodjulihana haswa trongo andaliyo mashindano ya mizino ya kitamaduni na mizino mindrwadji ye mfumontsi tarehi 7 ya août. Nizo ngazidjo hwendelea harumwa le daho la ORTC, zipvire ha ndzia za direct harumwa télévision na ye page Facebook ya ORTC. Inu namna holihundra ye ya ubarikisha utamaduni na ne mizino na rimwishili. Objectif yahatru ndo ubale culture ritsengele wandru. Donc, des danses, malani, des domaines rifanyao. Donc, ngapvo battle, c'est-à-dire ngapvo compétition entre wandru wa Ndzuwani, wandru wa Mwali, wandru wa Ndzuwani, wandru wa Ngazidja washindanao. Ngapvo compétition ya danse traditionnelle. Mana c'est la première fois mimi tsheza sisi, djo kwanza ri inclure danse traditionnelle. Donc, ngapvo midji, ngapvo ama Mbeni, ngapvo Nyumadzaha, ngapvo Ikoni, ngapvo Dzanlatidje. Yao midji kaunderi waono, wadje rifanye compétition, ritsanganye hadzima, ngapvo compétition ya hip hop. Donc pour la première fois, ye samedi, ngapvo kaya hip hop, danse hip hop bien sûr, na danse traditionnelle, djo katsanganyana wandru wao. Pour moi, yo mba inu ndjema hakuu, mana au moins, hip hop ngiyo pvanu randzi hale, hama de musique, hama de danse, et danse traditionnelle ngiyo pvanu, hama de musique traditionnelle, hama de danse. Sha ina mndru hena mndru yapvo, so mndru tso vurana, tsi kari ngari vurana ha baya sha mndru tsa heza. Sha pour la première fois ngari mélanger hao, ngari mélanger nao, rifanya mba inu ndzima, ndjibizo quoi. Donc, alhamdulillah, ya mwamre merci hakuu, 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 wandru wa ORTC na ORTC. Mana, wakati nawambia, kwadja compliqué, wanambia uka zihentsi apvo bahi, sha wanambia uka wanidjaonika usiku hama de samedi. Ya, mana bese wa mdjone ze pub zandisoroha. Wanambia uka ndjende nge samedi à partir ya 15 heures hata 18 heures et demie. Nifanye mchezo bonus, wandru waone en ligne. Comme kono djo dji déplacer. Wendo stade, wendo waona, apvo ngwadjo ba komo hao, waone ye mchezo bonus uwo, mana yo c'est quelque chose pour moi unique, haswa, wandru wadjo kona battle en ligne, wandru washindanao, ben, ndo ya pvili, c'est que ngari ne tradition, ne hip hop hadzima, i mélange hadzima, wandru wao, voilà. Sport, Rafale na Uhuru le mazama ya handball yahundrana no ushindzi waho mshindo finale. Tsapvo ikao zendeleya harumwa ye gymnase ya Misiri ho Mtsamdu ya Ndzuwani. Nizo zipviri ha namna ndjema. Narienshe mapicha ya Said Ali Hashim ne maelezo ya Idham Swali. Rafale na Uhuru, wali nde wala wakongwe harumwa mpira wa mhono wa twaifa wa kuendelea hunu Ndzuwani, na wao nde watsonda wawakili Komori harumwa lisiwa la La Réunion. Zizo rastanabahi shibalilia mpua na hanyo, na hutundwa libao lenye sedzao, na hika ureme mtwayi, ivo ungia harumwa ishandza. Ritsomwambiani tu uka, libakia la mwando le mburi ya wantru mama ini, Rafale ya Ngazidja, akamshindika za mpasani mteso, ha mabi 18 ha 11. Ama libakia la pvili, wakabayana, ta ihatimishiha, mabi 25 ha 26, ha faida ya Irafale. Adani ndo pvoshelea marahaba mendji e fédération ya handball ya Comores. Ya pvili ndo fereshe ya majezi wahangu. Nifereshe tsena e makochi wahatru hata rawaswili pvanu, mana grâce à eux rawaswili pvanu. Nifereshe tsena e gendarmerie na ND wakabulia asanati ya djarumbisa mwa victoire amada inu. Ngasina furaha lisi parce que inu ritravaille beaucoup plus hata rawaswili pvanu. Kulawana na imburu ya wantru baba ya kuendelea baina ye Kazampasani na Uhuru, ne mudji wa uhuka ini mburu ya mudji panda mwana, na ini tsi nde mara ya handra wasikanao harumwa mshindo wa finali mauride unu. Libakia la mwando le mburu ini Uhuru amtilia Kazampasani mabi 10 ha 8. Uregea harumwa libakia la pvili, Uhuru amtrendrea Kazampasani mtezo, na imburu ini ihatimishiha ha mabi 23 ha 19 ha faida ya Uhuru. Zimatshi zipvira hawa ndjema, na kama imu rishindwa, kapvangia umani wantru kawana kapvasa albitre haremwa. Wasi wantru handa rifanya Komori, en 2010 nda rifanya Moroni. Tasi riregea tsena en 2021 rifanya hatru swafi. Vavo vraiment rina furaha swafi na siri kana twama, pvamodja na madhwamana hatru halo wa préparé nazo pia kana twama 100% Marcel Champagne. Harumwa mva wahe football, ye FC Inanga ya Djongwe ngedjo utsabuha omshindo final wahe Coupe des Comores yaho mpira wa mndru ha daraja yaho wandru washe, zinu baada ona ye FC Inanga nikao itowa mtsandzani ye FC Nyumashuwa. Pvanu rizambao ye mazama yo maili ngayo djuma udjipanga ili washinde watsabuhe ha undru uhusu ye namna ya milahikio nele jadwali lahe ze ntsabuho wahundriha wana taabu hama nde heli yazionesao Swadri Said rangu nda iho Fomboni. Yena meyo kawasi wakati wengi wa uvumzima na hunu ya mazama yo maili kao de yajonga dzao ifinali, ande ekipu ya Inanga wamoja ne ekipu ya Uvanga ya umuji wa Moya, hunu zinyakati zini wasa wangia hazini, ha utsatu wajitayarishe, ne washinde wajipange. Amjukana ma blessure, de ngwamwe traitement, we docteur asorenke résultat leo. Tsidjua ka iyo ketsi nyangu. Ketsi nyangu vu phase nationale, hena mndru ngwandzo arenge coupe, ma joueurs wangu kwatsi prêt ila physiquement ushinda wa aborder ze match zo mbili, ne ze blessure, djana rikoza no, no, Ulaya, hadi tsena ye match ika ndziro, rikandza rishinde, walemewa physiquement, hadi tsena waona blessure zindji. Sha iyo ketsu tsongezo kaya, karina udjikaza. Leo pvandru ekipe ya Uvanga mkini hamba hunu wakane nguvu zaidi ekipe Inanga katika hunu, ekipe yini nyangu ifu mwararo ka uduwateza, kawateza match, tawaswili zinyakati zini, wawaswili ndo wateze de suku ya meso. Kena uri favorisé. Mana rifumwa mwendji, sha rifumwa na ma blessé. Abo ketsu joueur favorisé. Djeli wawo wa mwezi premier match, wawo wavumwa rana si. Beza husi namna kao lidangadzo lilitayarishiwao, hunu pvandre wa ya mazama pvanu kao de waishiu, hususwani lishama la Inanga Club, hamwa umuji wa Bangoma, pvanu kao de wajipara hamwa inyumba ini, zumba za hulala zirao de zilio, moja za entraîneur, wamoja na udocteur, beza dunga abo, de wateza boli, na hunu hata harumwa pvandre wa isalo na jau, wasijipara amba wasilala pvapvo. Pvanu ye accueil iyo, ben, mafuko, fuko, akobidi wandru walale waili, wandru ngwalalao wararu, hata wana, hata watsanu. Donc, iyo tsi nyangu tsena na wandru ikao, normalement kedjabidi wandru walale pvontsi, vinga ubaridi, kedjabidi wandru walale pvontsi, na si ngarilalao pvontsi. Sha iyo de namna, izo de ze shida rashida donc, ngaridjo adapter ne ze shida rashida ranikiwa. Sha pvanu si wa Komori, si wa Komori, ma joueurs wangu watsi jihada yo ka, walo na ze conditions izo kono shinda wafanye mbandro ngo, sha ibidi wafanye, parce que si wa Komori, donc. Ena, nshida ikao mndru nikiwa mndru shinda mndru adjo sortir. Be ya husu tu pvandre wa ya masharti yani, ridisi tu shikao kao de shitayarisha wa zibanda madjini, na ho pvandre wa wadjibu hena mani. Basi huno, karisi disposé wa Komori huno, au Mwali, au Senongo pvahanu, ikao amba, wauka, wasi lazimu ruonde tsahe de local namna ile, rishinde ri héberger wandru, ulewa. Donc, wasi, tampaka da basa eno, ntsudjua ndrongo yi, mkao parler budget, oui, budget, kaisi mana neka i budget iko permettre, rinunga mangenda ndera, louer des chambres à l'hôtel ya ondeni. Donc, na mtsi swamini Mwali pvanu, amba ngerina hôtel pvahanu, ridjo shinda ri héberger zi délégation zo pia. Donc, pvapvo iyo, neka leo ngopvo usamivu, wami ngamfikiri amba, inamna wao wa héberger wao, inamna Wandzuwani wa héberger wa, iyo inamna iwandru wadongo ye héberger wa, harumwa ya mwa imasiwa, wa cherche de local namna ile, rizwadjiri, hebu ikao amba wasi héberger. Be ha utsatu, wandru wajue, eba, denda tsopara tu ikupu ini, de ulindila tu idjimwa ini, lera za sashenda hamwa ishwandza shini, wandru kao de tswanga zishe finali, mashuhurini baina ekipe Inanga, wamoja ne ekipe ya FC Uvanga. Hapvanu wangalizi ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahatru, marahaba pvo mwastamiliya udunga ORTC, asanteni. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes dans le droit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Bref. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.